हामबाय थानाय 25 तारिख मार्च सिमना एसेम्बली कन्स्टिट्युएन्सि सिना बरंगनाय MLA बनि kaisa bo bason romani ba speech romani no khnawi ang tini o kok Phirok ni hanoi ma phaikha belai khane bini a bason chali haisi bo bason speech romani boni basono khnakha state vice president patalkona jamatia bo visit khaimano tui tei bini uporo protection tui kok sakha tei character na tui sakha tei boni NGO khaimani slogan romani no kok tui sakha aborok no belai khana ang sajakliya haisi ani personal ang sajakliya boni speech bason no aboni bagui kok Phirok ma phaikha ni bwskango naidi bo khoroksa tabok BJP ni wngui state vice president tei election post violence committee hanai tabok bo khoroksa aro committee ni member hisabe bo tini bo joto jagao no bo visit ma khaio tei report collect ma khaio tini simna o simia incident MPO bo wngui thangkha gonda tisa wngui thangkha tei lemrang thangkha all over Tripura o no bo visit ma khaio tei collect ma khaio hingke abono tui simna ni incident o tui ba visit khaimani phaimani yago loje tabok sini borom ganang aro simna constituency ni MLA Brishketu babu bo tini o boni uporo kwbangma kok saka personal attack ni kok saka boni self protection remain a kok rok saka bini NGO ni slogan romani aborok no bo uskani mulok hono abono aigi haini hai bo bini bason tui ba speech roi kok samani belai khe chaya ani sak chajakliya tabok patal kina ni uporo personal attack khaimani mane proshashan ni thani o attack khaimani hai klai tei bo law no attack khaimani hai klai tei bo constitution no attack khaimani hai klai tamni hingka hingke patal kina to bo to oro je violence tui mano tui mane ain ni bisingtui tei bo law je tongmani boni bisingtui bo visit ma khlaikha jehetu committee chongjak bo report collect khlainani boni adhikar daitto ma khlaio karon nugui kha bo daitto je berjak aroni borok no nugui kha bo nok kwchui kachai tamchijak aro je taku khoroksani buma bufa kaplaijak aborok no nugui bo khairogo hingka sabo khaikha khaya sabo khaikha khaya incident abo to proshashan nainai bo report collect khlaikha proshashan nainai hingke omo hai hingke sorkar to naio joto no shanti kwchang tongna bagui aboni bagui samung tangmani no je personal attack khlaimani rok belai kheno mwchangya chabo chaya nwng abo hairok no saya tongkha chanai nini political bhasha nini political language nwng je saphano speech rok pro bason rok pro sadi phiaba personal attack khaimani hinkhe abo belai kheno chaya aboni bagui kwbangma boni NGO bo TPF khaiprani kok rok Bangladeshi go back bo slogan rok tabok biyang thangkha omo hai humani rok bini slogan bo kuno ain ni bisingo no tongo bo beainiya jemon as per Indian constitution bo je slogan romani boni kuno chaya kari abo সংবিধান ni basasi abo সংবিধান ni basasi সংবিধান si tongo
tabok जों Bangladesh ni agi to Purbo Pakistan agi Purbo Pakistan tongmani ekatur si जों Bangladesh ni desh no sadin no boroni angka tabok oroni Bangla tabok agi to chini Tripura bo Bangladesh ordek khobjak jotono saimana angka Bangladesh chini borok tabo tongo angka tabok je Bangladesh gube khomani jo tam hansinai abo tabok si to Bangladesh wngto agi to Purbo Pakistan angka aroni tabok je phainai bono Phirok thangdi homani aro sudu non ST simiya ST bo tongo aino angkhe aro sudu non ST simiya ST bo tongo chini Tripura bo tongo angkhe abo to সংবিধান ni basasi tabok tamni abo ukokno saliya tamni o slogan Rikha akorok no mangno tabok tongmasnai political khlai tongsano akorok sajagui tongo angkhe abo rok belai uskani mulok akok thairok no joto lokorok khwnaiya tongkhe chanai जों political khaidi thik na जों political khaidi tabok joto ni MLA montri wnglaikha chalaikha development khlai sidi development khlai di nini janja daito janija pushno samungo phanangsidi tabo khoroksa tei khoroksa halainani abuyable time janija tabok MLA manui thangbaikha joto janija samungno tangdi development naibele jotono development development naikha hangkhe tangsidi tabo bo je mansak bo tangnai amahai hingkhe amahai bason rok no chwng rolaiya tongkhe chanai ani sak belai chajakliya ang belai kheno gothokjakya amahai rok personal attack rok khlaiya tongkhe chanai bobishot o amahai tanglai di political khaidi thik joto janija political janija naharmung tongo।